Kardom kar biang long pini nili kaning je je alam the bangke la hen lo jasemet pet ke non o wikimi tuma phansi nili la bangso la marjan wan pilo la sika dok ave akorte ingjir mate jir pojir pi ki do an bustame arju ignon la pen nili bustame o wikimi lo la si alam bangke la puhen lo 2024 aning kan bang ilitum claimi anda claim lo dami anda dam lo meme hino video na silam lo lesin non 2025 abangke ilitum mesen atwar le damnang lapen mesen alam arjan mate mesen a video ka selam je phanle ilitum matha pon pemilo nang lasika doka ve korting jer mana chuning rilo la 2025 aning kan pen abangke ilitum akhe no video mate akhe no lamar jana bangke selam nang nilo la pen khe hian ka chi puchoi ka ching nik choi ka chelang selet to la ya hin bangki ilitum claim nang nilo mate matha pon nang nilo ilitum kimise na to warle dam nang anlu pulotang te ilitum akhai pustame ching thur po lasi ilitum akhai ka paching thur ji phan ke ilimina le char jab je ilimina le chima tha the pulotang te ilitum akhai ke ching thur nelu lasi non 2025 bangke ilitum kadok kawe kar bing longarata misena sai le claim lo nang misena to warle dam lo nang anlu pulotang te ilitum akhai pustame ching thur po lasi pini video bangil anmelo la pe nililam the ki chok che ki lili do kok ta hai la si ki chok che ki lili do anabang ke nang litum nilifa neng dia pon pupusi nilihim pen ning che thela si kado ka ve kar bing lorata do me thak me kardo